Bonswar, byenveni pour en lot progranm Tet a Tet. Tanto avek nou, nou annan Elijah, en santer byen koni Sesel, e osi enn bann lakonpannyen ki anmenn bann artis etranze pour vin fer bann spektak Sesel. Bonswar Elijah, e mersi pour vin dan nou progranm tanto. Yeah, bonswar Mister Dofe, bonswar bann dimoun dan lakour ki pe get sa progranm Tet a Tet, e fodre espere ozordi swar mon a reponn ou bann kestyon dapre. I paret ki ou konman enn bann lakonpannyen ki anmenn bann etranze pour vin zwe, pour vin fer spektak Sesel, ou pa dakor ki sa bann dimoun i merit pey taks? Yes. Pour le moman, parey mon pe dir ou, mon'n deza dir dan enn de statement pour dir ki mon pa dakor, until ki mon konnen, or ganny convince pour ki rezon ki nou devret pe pey sa taks lo artis ki pe vin perform. Wi, be, I mean, lalwa Sesel i dir pour dir tou travay oubyen tou biznes i bezwen swa deklar son taks, swa pey son taks. Eski ou, antan ki en lakonpannyen ki anmenn sa bann dimoun, enn, ou annan en license, e dezyenm, ou peye taks? Eski lalwa, is it lalwa or i en nouvo keksoz ki zot le enplimante, or is it en serten group ki anvi nou, bann dimoun ki fer vini artis, pey taks? Non, non, non. Lalwa Sesel klerman i egziste e ki dir tou travay, menm bann pti biznes, zot pey taks. Tou travayer i bezwen pey taks oubyen deklar son taks e ziska en serten nonm, kantite larzan, swa zot pa peye, me selman zot bezwen deklare. Sa i egziste. E petet la ki pe arive, se zot pe zis sey remet, met en pe lord dan sa bann dezord, dan sa bann dezord ki ti annan. Me si zanmen sa lalwa i vin an fors, eski ou pare pour ou pey sa taks ki gouvernman i demande? Sa ki mon pe sey eklersi lo la, ou'n eklersi sa pour mwan. So, parey ou pe dir, dan sa dezord pour nou met lord, me dan nou pe met lord, fodre nou vreman careful kote nou pe met lord, e mannyer nou pe met lord. Konpran mwan? So, parey mon pou dir ou kontinyelman ki mon pa ankor ganny convince, e till ki zot fer nou konnen ki sa pri taks ki nou bezwen peye, konman nou pou fer sa tax payment, then nou ava ganny konpran pour dir ki i annan sa devan nou pour nou deal avek. Me si mon gete depi ler ki mon pe fer vini artis, bann letan ki nou annan, i annan lannen in gannyen. So, zanmen in deza annan devan nou, sa bann dimoun osi, lezot ki fer pour dir annan sa form taks ki nou bezwen pe deal avek. So, now zis pour zot vini lo televizyon, or zis break it down pour nou, ki dir ki, like, taks. So, parey mon dir ou ki, plito en dimoun i zwenn ou, anvi li montre ou ledwa, i dir ou, wow, ki ou nonm Seselwa, taks. So, i en keksoz ki nou bezwen war dan ki direksyon ki nou pe ale. I benefisye lekel sa taks, lo ki kote, konpran mwan mon pe sey dir ou? Wi, wi, mon konpran ki ou pe sey dir mwan, me selman, pour pey taks, i benefisye lasosyete an antye. Me selman, par egzanp, konbyen i kout ou pour anmenn sa bann artis Sesel? Exactly, en keksoz ki ou'n dir ki mon kontan. Pour mon pey sa taks, i benefisye lasosyete an antye. Me pour mon anmenn en show, i benefisye lasosyete an antye osi. Fodre nou mazin toulede kote, both parties, ki benefisye, ki benefis i annan ladan. So, pour mon anmenn en artis Sesel, parey mon dir ou, i depan range of price, ki level sa artis i ete. OK, ki pli ser ki ou peye e ki pli bon marse? Donn mwan en pe sa range of sa pour ki bann dimoun dan lakour i konpran. I annan ki ou pou peye, ki mon'n peye 20 000 dolar. I annan ki mon'n peye, like, 2000, 3000 dolar. Wi, be, eski ou war li normal, en dimoun i vin Sesel, i vin Sesel, ou pey en GOP pour li. E le moman ou'n pey son GOP, i vin konman en travayer. OK. E son saler i 20 000 dolar. E li i pran son 20 000 dolar, i met dan son pos, i al avek, e i pa pey ditou taks gouvernman Sesel. Yes, i byen dan kote, parski si ti annan sa lalwa an fors, nou ti a konnen pour dir ki depi ler nou pe draw en kontra, pour dir nou a dir ek sa boug koumsa pour dir, yo, look, nou byen kontan ou'n aksepte nou demann pour vin Sesel, be i annan en formalite ki ou bezwen tax ganny tire lo ou lapey. Me ziska prezan ki nou napa, e bann kontra ki nou pe gannyen avek sa bann dimoun, parey mon dir, zot aware pour dir dan zot pei i annan tax. E zot pe krwar pour dir dan nou pei osi i annan sa tax. Me nou pa'n zanmen ganny sa, in dir pour dir ki ou pey mwan mon sonm ki mon pe vin zwe. So, dan mon kontra i ekri bann zafer tax, sa ou ki deal avek apar. So, ki vedir, i pou vin en kou ankor an plis lo ou ki ou pou bezwen peye akoz li i pa pare pour li pey sa tax. Egzakteman. Eski sa kontra, li, i servi dan tou lezot pei kot i ale pour li al fer en spektak? Oubyen zot pe fer sa zis pour Sesel? Non, mon pa krwar, mwan. Akoz i annan keksoz ki dan sa kontra ki ekri, parey zot pe demann en Lamborghini, en limouzin, lot ki nou napa dan nou pei. Savedir sa kontra, i sa kontra ki pe servi. I en kontra zeneral. Zeneral, ou konpran mwan? So, letan mon pe go through zot kontra, i koumsa. Be, pour mont en spektak, letan ou pe pey en artis apepre 20 000 dolar, kote ou ganny ou, kwa, kote ou sours finansman i sorti? Parey, letan nou dir ou, letan ou get most of the show ki nou fer, i annan bann sponsor ki vin par deryer, bann company, bann konpannyen ki vin par deryer, ki, like, support dan en way. Pa vedir ki zot pe pey the full amount, me selman zot support lo en serten pwen. Par egzanp, annou koz an gro, lo poursantaz, dizon, ou show, 50%, 75% i sorti kot bann lakonpannyen prive ki finanse, oubyen, Listen, how it goes a show locally, right? Ler en dimoun i draft en kontra pour mwan, en artis in fini ganny en kontra, i annan en poursantaz peyman ki ganny fer. Mete mon ganny en artis 10 000 dolar ki pe vin perform. So, mon agree ek sa artis pour dir, look, mon pou pey ou 1000 dolar. So, ou dan mon premye drop, ou dan mon laprouvasyon pour mon konmans advertise mon louvraz. So, dek ki mon konmans advertise mon louvraz, mon fini fer mon tiket, mon fini pare, the advertisement in fini konmanse. So, from mon ticket sales ki pe peak, so I find the other 50% pour mon pey sa dimoun son 50% from as sa biznes ki mannyer pe ganny deroule. So, si mon deza annan en company par deryer mwan, an konparezon, en company ki, let's say, ki vann manze an konparezon. In vini pey mwan en serten sonm pour li ganny en stall, ki nou pe dir sa lannwit, li ki ganny eksklizivite lo sa lannwit, zis li ki annan drwa vann manze. Apepre konbyen i koute sa, konmsi zot sarz en lakonpannyen, par egzanp, pour eksklizivite? Non, i tou depan, i tou depan. Wi, be donn mwan en range, konmsi. Yes, i annan ki pou vini, ki pou donn ou 100 000 roupi. I annan ki pou vini pou donn ou 200 000 roupi. I depan ki groser artis ki ou pe anmennen, ki aktivite ki ou pe fer. E ki plis larzan, an gro, zot in deza gannyen ek lakonpannyen, par egzanp? I annan ki donnen ziska 250 000 roupi. OK. Yeah. Be prezan, avek, OK, sa lakonpannyen in vini, in ganny son eksklizivite, ou'n vann ou bann tiket. Ki kriter zot servi pour price zot bann tiket? Akoz konmela, i preske tou menm pri letan ou fer. Yeah. Me selman ou pe dir mwan, ou range artis i sorti dan 20 000 a 10 000 dolar. Yeah. Eski pa i annan show kot ou pe depans mwens, oubyen tou show, regardless of ki pri ou pe pey ou artis, ou pe depans apepre menm kantite larzan? Non. Show, letan i vini diferan pri, kwa ki fer tiket reste, tiket i ankor vreman bon marse, Sesel. Konbyen? Nou pe koz 200 roupi. OK. Tiket, e osi nou pe dir, ler nou met en front row, kot ou ganny pli close, en view en pe pli close ek sa artis, an koneksyon ek artis, ki nou met 300 roupi. Yeah. Apre, i annan lezot lakonpannyen ki fer pour zot dan diferan fason, sakenn i fer pour li. So, ler nou pe dir ou dan sa range, akoz sa i en deal ki mon fer pour keep mon go on, pour kit sa momentum kontinyen ale, sa larou kontinyen vire, se ki sa pri tiket. Most of the time, ou zis break even. So, ou bezwen war sa ki ou'n fer, so ou pa give up. Ou reenvestir li, reenvestir li dan en lot show. I pa neseserman pour dir ki sa company ki ti donn ou sa larzan, i retourn ankor pour li vin sa, pour li vin ede. Ou'n dir mwan parfwa zot break even. Yeah. Eski parfwa ou fer pert? A plizyer fwa mon'n fer pert. Yeah. E menm still ki ou fer pert, ou kontinyen, I dan mwan, ou konpran mwan? OK. I dan mwan. Menm si ozordi mon vin get sepa en lakonpannyen pour nou fer en show, nou'n fer en pert, nou'n fer en pert ansanm. So, mwan mon kontinyen al tap laport bann lezot company pour dir, look, nou annan sa lot proze ki la, Menm sa konpannyen ki form part sa pert, parfwa zot per, zot dir, wi, zot pa pou vin ankor, zot a fer en lot. So, menm i annan konpannyen ki dir, mon pou dir, OK, let's give another try. Zot in war pou dir, mostly bann pert ki nou'n fer la, i plito avek letan. Bad weather, konpran mwan? Toultan i annan zafer lapli ki pe deroule, sa zour, ziska soley en semenn, en sel kou lapli tonbe. So, nou osi nou pe pran risk. So, sa ki mon anvi konnen, konmsi, like, kote sa tax i vini. Konnen? Wi, ben, I mean, sa mon krwar, i ava ganny prepare, i ava ganny diskite petet avek zot e dwa vwar. Me selman, i normal, ou pou dakor, mon pou dir i normal ki at some point, i pou, artis etranze ki vin Sesel pou bezwen ganny regilarize pour en kantite rezon. Me selman avan nou retourn ankor lo la, Elijah, i annan enn bann konsern, se ki marmay anba laz, dimoun anba laz i ganny akse avek zot show. Eski i pa ankor ler Sesel pour zot petet dir par lao 18 an, public guidance, konsantman paran, or whatever, oubyen i en fo konsep ki dimoun pe fannen deor? Being realistic avek ou, show ki ou fer, diferan laz, family event, konpran mwan? In arive bann show ki nou'n fer, ki mwan mon'n fer oparavan, ki petet in kapab annan en akt ki vreman en pe, swa en pe endesan, swa ki'n disturb en fanmir or whatsoever. Mon apology avek zot ozordi, mon apology konmsi pour dir ki i pa ti dan mon, pa mwan ki, mwan mon organiz show, me pa mwan ki ka, mon napa kontrol diriz sa dimoun ki pe vin perform. Me apre dan mon kontra, bann new contract ki'n fall, nou fer kler pour dir ki it's a family show. So, vey langaz ki ou pe servi, vey kalite ladans ki ou pe danse, e aware pour dir ki i annan marmay ki anba laz. Wi, be akoz letan zot advertise zot show, zot pa mete family show? Par egzanp, sinema i mete 18 an montan, 15 an, 10 an, akoz petet zot pa konmans adopte sa pour ki i tir sa bann move konsep ki dimoun i annan, akoz i annan, ozordi ou pe eksplik nou, be dimoun pa konpran akoz ki zot war zenn dimoun dan show, e prezan, ou konpran mwan ki mon pe seye? Mister Emmanuel, mon konnen ou en dimoun pli vye ki mwan. So, ki en dimoun pe ekspekte ek ou? Ou tonbe pour zot riye. OK. Konpran? No matter, ou pa bezwen fer dimoun nanryen pour en dimoun kritik ou or vin avek bann keksoz negativ. Until ki ou fer en keksoz byen, ki zot kanmi, zot onte, sa menm dimoun ki pe servi son labous pour curse ou, i pa kapab donn ou en blessing. Konpran mwan? Eski ou pe dir mwan pour dir sa biznes Sesel in ariv lo en staz kot i konmans vin, konmsi i en monn ase konplike kot i annan rivalri ant zot? Non, rivalri pa vin dan nou ki anmenn artis. Konpran? Rivalri i vin ant bann fans ki vin get show e kot bann dimoun ki organiz show. Konpran mwan? Ou konn byen pour dir ki dan rezo sosyal konmela ki vreman tou keksoz, lenformasyon i pas vit. Si ou annan ou 14 an, 15 an, ou pa ankor konn met en laliny, pa ekspekte ou 25 an, ou pou konnen mannyer met en laliny. Konpran mwan? I zis bann pti keksoz ki en dimoun in vin pour li tir portre ek en artis deryer. I mean a lot pour ou vin get en show. E annan dimoun ki nou dir dan advert pour dir, yo, nou pey sa extra pour ou kapab ganny en portre. So, ou ki pa'n anvi pey extra, ou pou sot fil, ou pa pou vin met en laliny, e ou pou mont lo rezo sosyal, ou pou vir tou blanm lo mwan konman organizater. Konpran mwan? So, mwan, mon en dimoun ki mon backbone, si in fer kritik, ou konnen, so, bring it on. I pa anpes mwan. Wi, me selman, i bon nou klarifye sa bann keksoz. E prezan, pandan zot bann spektak, zot lwe bann stall. Yeah. Eski zot fer profi? Eski sa bann dimoun ki vini, i fer profi? E tousala, i pa kontribye pour anmenn plis larzan pour sikse zot show? Alright. Parey mon pe dir ou, basically, mostly, sa bann dimoun ki vin pran stall, se bann exclusivity. Mostly konmsi. Rarman ki nou ganny sans annan bann pti lakonpannyen ki, parey mwan mon donn sans mostly, OK, lately la, bann pti lakonpannyen ki anvi, pti Seselwa konmsi mon kapab dir ki anvi annan en lipye demen. Konpran? Me parfwa zot pey en sonm osi ki ler mwan mon perdi, nou perdi ansanm. I annan ki aksepte pour dir, don't give up koumsa, nou pa bes lebra. Nou war pour dir ozordi ti annan lapli, ti annan move tan, keksoz. So, menm mon konsyans pour mwan pa kler, toultan mon pa donn zot en lot sans. Ozordi weather i bon, lot vini met ou stall, i a kouver sa ki nou'n fer mal an avans, ou konpran mwan, dan lepase. So, mon pans koumsa tou kou, open-minded, so ki mon gard mon bann kliyantel pros konmsi ek mwan. Sa menm ki mon lo lot kote mwan, as en artis, mon pa kapab, ziska now, organiz en prop show pour mon lekor. Konpran mwan? Mon fer plito bann free bazar, open air, kot ki bann dimoun, mon bann fans or whatsoever ki vini la, kot mon donn bann dimoun, plizyer dimoun ki annan bann pti stall, lenz, manze, lot la, zot vin, zot pey zot stall, e from sa ki zot lwe stall, e sa menm sa ki mon donn mon mizisyen, e sa menm sa ki mon benefisye lo la. E zis de dimoun ki fer sa, se mwan, Joseph Sinon. Konpran mwan? Parey mon war, mon lir dan gazet, i annan artis ki'n mete pour dir ki vre nou devret pe pey tax. Me sa artis ki pe dir pe pey tax, li i zwe dan lotel. Li, mon war pour dir nesesite pour li, vreman, akoz li en artis ki zwe, i annan son kontra ek lotel. Mon respekte li. Me selman, Elijah, nou retourn ankor lo sa zafer tax, lefe ki gouvernman pe demann pour pey tax e pour regilariz bann artis ki vin Sesel. Eski ou pa krwar pour dir sa pou vin a zot prop benefis e i pou osi en proteksyon pour zot? Benefis. Eski ler mwan mon al reprezant Sesel overseas, eski mon gouvernman i konsyan pour dir ki mon paviyon ki mon pe leve laba i paviyon Sesel, or i paviyon Elijah? Mwan, sa bann artis zenn ki ganny en bon pe lenvitasyon. Mon pa esper lenvitasyon strikteman sorti from gouvernman pour dir mwan pour dir i annan en show laba, lot, lot. Mon search mon internet, mon bann kontak. Sa bann artis ki ou war i vin Sesel la, it's not the end of story konmsi ki nou fini, nou ferm en liv, fini. Sa bann artis mon kit bann link ek zot pour dir ki, yo, mon pou ganny call, i annan tel festival laba, tel festival laba, anmenn ou group laba. So ler mon mazinen pour dir si mwan, mon kontinyelman, like, asize ekout festival ki mon ganny envite, e mon vin anmenn tou mon bann festival kot gouvernman, mon dir zot, look, i annan sa bann festival ki la, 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 pe rod artis. I pa en kontribisyon ki mon pe fer, e si mon pou demann zot pour donn mwan en zafer tax lo sa ki mon pe donn zot, non. Mon pe donn exposure lezot artis. So nou bezwen very careful ek sa ki nou pe dir, letan nou pe koz en lanmen i lav en lot. Wi, wi, dakor, me se akoz en lanmen i lav en lot ki petet gouvernman pe rod pour protez ou. Mon donn en legzanp. Konmela Sesel, mannyer i ete la, dizon en artis, en mizisyen Morisyen, i ranpli son valiz avek tou son CD, i desann ek son gitar, i pey son GOP, i travay, i ganny peye, i anmas tou son larzan, napa, parey i ete la, napa nanryen ki regilariz li, i anmas tou son larzan, i desann avek Moris. Eski ou krwar sa i normal? Wi, dan lesans ki ou pe get li koumsa. Konpran sa mon dir ou, i annan son bon kote ek son move kote sa. It's like a mirror, ou konnen. Ou pe get ou fizik, apre ou pe get ou refleksyon. So, mwan, letan ou dir mwan en Morisyen in desann, in vin fer en tel akt dan nou pei. Konpran mwan? In vin travay pour li ganny son lavi or whatsoever. I pa lafot sa Morisyen si i pe pran tou son larzan i pe al avek. I lafot kot ki lalwa pa'n zanmen annan ki pou stop li, fer li konnen kot i vini pour dir ki i annan sa lalwa ki ou bezwen pey sa tax. So, ou pwen de kontansyon ziska prezan la, se ki lalwa i la, i pa'n ganny aplike, e i bezwen prezan ganny remet drwat, klerman, avek zot, ki mannyer pou aplik li. Yes, exactly. Parey avan mon dir ou, ti annan en meeting ki ti ganny fer pour dir pou annan sa zafer pour ganny dir, pour fer. E pou annan en meeting avan ki zot, pour nou gete si nou dakor. Me meeting pa'n ganny fer avan. Zis in lo televizyon, boum, la ou la. Ou konpran mwan? So, mon napa nanryen against. Konmsi larg lo ou konman en bonm. Egzakteman. So, pour respekte, mon pou reakte. Ou taye. Ya, ouswa en mouton, pa pou reponn, whatsoever, non. Until such time ki keksoz a ganny klarifye, e la prezan ou a pran en pli bon stand. Exactly. Bon. Mon kapab dir sa. La i la. Prezan, en keksoz ki mon'n obzerve dan bann dimoun zot anmenn Sesel, se ki zot anmenn bokou dimoun ki preske dan menm zanr lanmizik, akoz napa varyete dan... Egzakteman. Zoli kestyon. Mon letan mon ti fer en konsep, sa step dan mon lavi pour mon anmenn artis, mon ti pe vizyon plito lazenes. Konpran mwan? So, nou pe rod fason ki mannyer pour nou kapab geri nou bann lazenes. Konpran mwan? Nou pe esper li plito, mon kapab dir, nou le geri maladi dan plas geri bann sentonm, konmsi ou konnen. Konmsi plito la ki, avan ler ki nou war nou bann lazenes pe tonm dan nenport ki divers, i drog, i lalkol, i bann frekantasyon ki paran pa pe aksepte, lot, lot, sepa kwa. Konpran mwan? So ki in arive. Wi, be la zot vin one shot parey akse ek lalkol. Mon pe dir ou sa menm la, mwan. Sa menm la, nou pe vin apre la, nou. Konpran mwan? Mon dir ou pour dir ki, mon pa dir ou pour dir ki show ki mwan mon fer, napa lalkol, napa ki vin ek zot drog or whatsoever. Konpran mwan? Me selman, i tir en pe, en bon pe, sa tansyon ki annan dan nou Seselwa. Konpran mwan? I annan en time kot ki nou fristre dan nenport kwa, nou tansyon, me zis en detann. Pour mwan desann, pour mwan get en show ki pe ganny mete an vil, depi lasemenn mon'n fini prepar mon lespri, mon'n fini al rod mon pti lenz, mon'n fini al rod tou mon zafer, mon'n fini met mon pare, mon pe focus pour mwan al sa show. Konpran? E fer sir ki mon pe aprann parol ki sa boug pe vin sante, pour mon fer sir mon partisipe, lot, lot, sepa kwa. So, ler nou pe get li dan konteks fer li vin pour lazenes li menm li, konmsi mon pe get li pour anmenn bann show pour lazenes, se ki tir zot dan bann lespri, war ki mannyer sa bann artis enternasyonal i fer, ki mannyer nou menm nou, nou kapab pran legzanp ek zot, pour nou vin en artis demen. Wi, be, annan zot bann repitasyon pa'n bon ditou, dapre. Wi, sa mon pe dir ou, like, anyway, i apel tetatet, nou pou debat koumsa. Sa mon pe dir ou, si mwan mon en artis, mon desann, mon pa vin get zis sa ki pa bon, mwan. Akoz ler ou al lo pye dibwa, ou pa kas zis mang ki pa bon, kas mang ki bon. Si ou vin rod fri pour al pli devan avek travay ou pe vin fer. Konpran mwan? So, si ou pe vini, ou pa pe aprann nanryen. I normal, ou pa pe aprann nanryen. Me si ou pe vini en artis ki bon, akoz nou pa pe koz lo, ou pa dir mwan pour dir, be en artis ki'n vini parey Romain Virgo, ki vreman talante, Itana ki vreman talante, konpran? We are pointing fingers on Non, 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 pa pe point finger akoz bon, pa la bann landrwa, mon pa ni konnen sa de santer ki, non, mon war ou lo Facebook ou met ou comment. Ou nonm lo la. Be selman, en lot keksoz, Elijah, eski bann peyman ki bann santer i gannyen, santer Seselwa, mon pe dir, eski i konparab avek sa bann ki zot pe pey sa bann etranze pour partisipe? Non. Akoz? Sa i en kestyon vreman en pe sansib, frazil, ou konpran mwan. Pa tou artis ki pran li, met li dan soulye profesyonnel pour dir sa son profesyon. Right? I annan en bon pe zenn deor la ki zot pran zot pti home studio, zot rekorde, zot fer zot bann hits. Mon respe tousala, mwan. Wi, ki minimum oubyen maximum ou pey artis Seselwa? Konpran mwan? I annan artis ki ler ou vini ou get zot pour fer en show lokal, pour fer en show, i dir ou, "Man, sa i mon pri." Konpran? E konbyen son pri, par egzanp? Wi, i annan ki pou dir ou 5000 roupi. I annan ki pou dir ou, "Ou a donn mwan 25,000 roupi." I annan ki pou dir ou, "Ou a donn mwan 50,000 roupi." Ek mon band, sepa ki, i koumsa. E pri koumsa. Prezan, kestyon par deryer sa, sa dimoun Seselwa li menm li, ki ou pe get li pour met en show, ou konn byen ou Sesel, i annan bann konpleks ki vin avek nou, lokal. Konpran? Mon respekte zot tou, zot lopinyon. So, konpleks i egziste partou kote, dan kote i konsern art. So, si mon pe met 10 artis lo stage, konman artis i desann lo stage, ou bezwen pey li, or demen ou telefonn pou sonnen ki ou bezwen pey li. Konpran? So, i normal pour zot sa, akoz parey bann dimoun etranze ki zot vini, zot fini ganny peye avan ki zot vini. Me pour organiz en show lokal, i bokou pli difisil ki organiz en show enternasyonal. Ou le dir mwan sa, akoz mon ti pe al demann ou kestyon, akoz zot pa promouvwar artis Seselwa osi? I telman konplike alor pour met, i pli difisil pour fer en show nasyonal avek artis lokal ki avek artis enternasyonal? Ou pa ti konnen? Non, pa ditou. Mon pe al donn ou la. Ben ale. Yeah. Donn mwan li an bref. Konbyen artis nasyonal ki ou konnen ki pous son lekor pour fer en show? I annan en gran nonm? Non, napa. Mwan, mon pare pour pous mon lekor pour mon met en show, pour mon met mon travay devan. Joseph Sinon i fer sa, Mercenaire i fer sa, few. Me i annan lezot artis ki zis asize la pe esper ou, organize pour envit li. E li ler ou pa envit li, konplent. Egzakteman. OK. Si ou pa fer nanryen pour lekor, ou pe esper mwan ler mon fer pour ed ou. You have to help yourself pour al devan. Fer ou ganny war. Elijah, mon dernyen kestyon, gouvernman pe depans milyon pour fer en stad lanmizik. Ki ou panse lo la? Serman, mon ti pou vin fini mon konklizyon, ti pou lo la menm, mon. Letan nou pe koz artis enternasyonal vin Sesel, so be akfer nou pe fer stadium? Right? Akoz nou pe depans milyon pour fer stadium? So, parey mon pe al dir ou la, nou'n fini lo sa pwen kot ki annan artis ki pous son lekor. Annan sis, set artis ki mon nonm i pous son lekor. So, annan stadium, i pou kouver zot fre, pour zot pey whatever ki zot in depanse dan sa stadium. Mon pa krwar. I annan en fee ki zot pou lwe sa stadium. I annan en larzan ki zot depanse pour maintain sa stadium. So, ou pe koup mwan avek en taks ki pe fer mwan rezonn en kou pour dir ki, plito mon al fer show mwan. Non, be nou, sa taks ou pou ganny sarze pour kapab kontribye pour maintain e fer trwa dan stadium. Be, la fer sa fee. So, sa fee pour kwa ki mon pe lwe laba? Be gouvernman in envestir milyon. Wi. I bezwen rod en fason. I pa pou zanmen kapab rekiper son larzan akoz sa i en nesesite pour pei. OK. Me selman at some point, parey nou pe dir, ler artis i ganny takse, i ganny regilarize, artis i ganny anrezistre, ou ganny tou bann benefis ki ou bezwen dan sosyete. Akoz le problenm konmela ki artis i fer fas avek ler ou koz ek zot. Ariv zot nenport kwa, zot napa okenn benefis, zot napa en sekirite dan zot vye zour, zot napa tousala. Eski ou pa krwar pour dir le moman in arive kot nou bezwen, konmsi annou donn artis son dinyite osi, ki demen nou pa war sa bann menm dimoun ki'n entertain nou, zot pe dormi dan bor semen akoz zot in perdi zot dinyite. Exactly. Ou annan en pwen. Me mon tourn ankor lo sa zafer stadium, ou pe dir mwan, pour dir, si mwan, mon pe dir sa set dimoun ki abitye fer show, nou aret fer show. Alright? Nou deside pour dir, lo stadium, stad lanmizik, kot nou ti pe fer, stad La Promenade, kot nou ti fer mini stadium, ti pran 3000 dimoun, e zot in donn nou en stadium ki pran 1000 dimoun. So, ah bon? Non, mon pe dir ou. OK. Sa ki nou devret vwar. Si ou donn mwan en stadium ki pran 1000 dimoun, ou koup mwan en stadium ki pran 3000 dimoun. Be akfer nou annan en stadium, ou fer en stadium akfer? Konpran mwan? I annan en grander lentelizans deryer sa bann dimoun ki'n ede pour fer sa stadium. Savedir, ou donn mwan, mon ti annan en lespas 3000, kot vreman, rarman nou kapab met 3000, e finalman ki artis lokal menm ki'n mete plis ki 3000. Konpran mwan? So, ou donn artis en stadium, son podium i nice, me selman kapasite 1000 dimoun. I pa fer sans. Konpran mwan? So, ou pe dir mwan, i pa fer sans sa kantite larzan in ganny envestir dan en stadium ki finalman, olye mazin pour lavenir, ki pou pran 10 000 dimoun, Exactly. i pran, dapre ou, i pran 1000 dimoun. Exactly. Elijah, mersi bokou pour partisip avek nou dan Tet a Tet. Msye, madanm, manmzel, sa ti Tet a Tet avek Elijah. Randevou semenn prosenn.